pasó? Estamos transmitiendo en vivo. Ya que estoy viendo, lo hemos recogido los perritos de la calle. Miren. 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 Miren qué lindos, qué lindos, miren qué lindos. ¡Ah! Es como el Brolan, se llama Patitas. Está mojado. ¿Dónde has ido? ¿Dónde has ido? ¿Dónde has ido? ¿Dónde has ido? Perrito. No, sí. Ese perrito nos ha seguido mucho, así que lo adoptamos. ¿Dónde está? Aquí está, aquí está. ¿Cómo te hace tan rápido? Desconecté ahí estaba, pero ahora ya no estaba. ¡Ah! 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 No, no, ay, ay, ayuda, cracks. Eso no fue tan fácil. No fue tan fácil. Hablamos cómo fue eso. A ver, les cuento que yo estaba paseando en la calle con mi mamá, así que yo he ido ahí. Luego ese perro lo hemos encontrado. Yo le he acariciado y todo eso. Así que luego, eso es lo que pasó. Así que resulta que el perro, el que yo le acaricié, muy lindo, era, no ve, bueno, sí, era lindo. ¿Qué es eso? Oh, mira, nos ha seguido mucho, así que yo quería adoptarla, así que la hemos adoptado y ya vive aquí. Miren su casa, miren, tan linda. Miren, así es su casa, así es su casita. ¿Les gusta? Si quieren, sígueme en otros youtubers. ¿Es en serio? Bueno, no me equivoco, yo creo que no se equivocan, mira. Así que, no, a ver, hoy lo que he pasado son clases, así que ya he pasado, no ni tiempo de pasearle, porque ya son clases. ¿A quién no va a estudiar? ¿Quién no va a estudiar? ¿Quién no va a estudiar?